Saluta krajišnice cijelog svijeta. Hvala lijepo. Dakle, mi smo momci Bukoviće, Alen, Aco, Dobrić i Davor Polović. Bukovico, dok ti ime traje, čuvat ćemo tvoje običaje. Hvala momci Bukoviće, tako je.
Kažemo ovako, pjesnik Milenko Mićo Krijaja. Mićo, o tebi pričam, ustaj se, dolazi ovamo. U narednih nekoliko minuta će nam Mićo reći svoje dvije pjesme, kako ono biješe. Prva biješe o Žegaru rodni, a druga je hteo bih odavno da napiše nešto. Tako Mićo? Izvoli, ajmo jedan aplauz za Miću. Evo čekamo da se ovdje tehnika razreši, jer sad u redu, probaj da. Krenulo je, to je to, ajmo Mićo. O Žegaru rodni, o djeco s 5 područnih škola i vodo škrpi manjaka, sve što ću reći je istina gola. 56. a glav ukći naša. Snježna lavina natjerala obilišana terenika. Mnoga je kuća bez kruva ostala, a na bađe se išla do kisika. 8 dece imala mati. Jedan je mukljiv kukuruz bulala, drugo nam nije imala da. 5 zrna mići, 4 mici, onim jačima manje, po 2. Bijah najmanji, mami najbliži, nekoliko zrna ukradem ja. Otac nam bio negdje u gradu, bančio, pio po Beogradu i majka kaže, ide muljanje da mi posudi oko kuruza, ako mi ne da, ići ću dalje. Promost da me strah, lakica ima i obeća mi je jesenac dalje. O, zatrala se i ova zima, samo da mi je prodajala. I ode mati, a Vijovice kao da čeka ženanja, mi golači stisli smo srca i bojali se jedino zjanja. A sutra ljudi otopli nešto i sretno zadimi bača svaka, a je moja Milka ukuva vješto kolačić žutog ledenjaka. I žurno čekaše sirote kolači, da se podigne lužava peka, da glad zaprize žutu broju, više od Slavka iz daleka. I sve to pamte škrti manjaci i hladna bura selevita. Bili smo gladni, ali dobri đaci. Ko ne vjeruje, neka ih pita. To je bila moja socijalna poezija. A sada mogu da kažem zajedničku neostvarenu pesmu. Izvinite za ovu pesmu. Htio sam odavno da napišem nešto o Žegarskom polju punom modrog kukuruza i kupusne krupne glave sladojeda i majci u torbi koja dijela kruva, o zrvanji mojoj što se krupom spaja, o 2 manastira kojima su sa krštena imena, o Benkovcu, o prvom području dječaka, o Gračacu Ličkom i o Mrtvi Kuo, o jednom čovjeku, brkatom čovjeku, ali sve vode iz krvavog rijeku.